Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak-sanak kami nan di kampuang maupun di rantau, kini kito akan bagurau, ndak bagurau doh, akan bacurito panjang leba. Tapi mudah-mudahan ndak panjang doh, ndak lo leba doh. Jadi di siko ambo dikawani oleh senior kito nan di Jakarta, namonyo Uda Mursal. Asli di ma Uda Mursal? Uda Mursal ko, baliau asli di Baso, Kecamatan Baso, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Indonesia Raya. Nah, jadi banyaklah nan kito caritokan nanti mangikuti kondisi kini tentang baadonyo virus COVID-19, entah ado lo COVID-18, 17, nan jaleh tibo-tibo kini lah 19 se namonyo gitu. Nah, kito sapo Uda awak dulu. Uda Mursal, Mursal Tanjuang. Uda Mursal. Malin Batuah. Uda Malin Batuah. Ah, tu. Ah, tu masuk. Dunsanak awak lah manunggu carito awak nan ka disampaikan pado malam ko. Antah carito suko dan duka awak di rantau, ado hingar-bingar ndak buliah pulang ka kampuang. Nan di rantau ndak tantu lo ka dikarajoan no. Nah, banyaklah pro kontra, jadi bingung lah. Ado kakawan awak, adiak-adiak awak nan di rantau, takah pulang atau indak. Iyo. Jadi untuk sabalum itu, baa manuruik Uda masalah nan awak ado kini ko, dari segi nan Uda rasokan? Dunsanak awak sadang manunggu. Iyo, Buya kan nampak dari tadi kito selalu buka-buka handphone. Dibaco, dibaco jo grup ko. Di satu sisi, ado dunsanak awak di kampuang, jan awak kito pulang kampuang. Ya kan? Ado kalua kalimaik-kalimaik, bahkan ado spanduk, kok iyo sayang di dunsanak jo kaluarga di kampuang, ndak usah urang rantau pulang kampuang. Kan baitu? Oh, iyo, iyo. Banyak tersebar deh, ya. Banyak tersebar, bahkan di gerbang-gerbang nagari, di paga-paga, ado kawan kanti-kanti nan memposting di FB ataupun di grup WhatsApp. Model ko kini, Inyiak. Dalam panggilan akrab ambo Inyiak. Oh, Inyiak tu, ya. Itu. Nah, jadi, tantu kalau dicaliak-caliak, sabananyo nan terjadi dengan kondisi masyarakat awak. Apakah saparah itu corona ko? Apakah urang pulang barondoh-poroh ko, awak basamo-samo batarawiah baanu tu, akan urang samusajik atau urang sakampuang akan kanai? Sabanta. Garondoh poroh apo ko? Tenang. Tapi awak carito-carito kampuang. Carito kampuang. Kadang ado kato-kato nan manyalih garondoh poroh. Ado urang baondoh-ondoh. Kalau baondoh-ondoh, itu kuantitasnyo ndak banyak. Ndak banyak. Tapi kalau garondoh poroh, itu sarangkek pulang, andam karam pulang sana tu. Nah, itu beda no sana. Ah, itu. Garondoh poroh, ondoh-ondoh, antah gitu. Ondoh lah cik ni. Ya. Nah, jadi tantu paralu awak caliak-caliak, paralu awak timbang-timbang, apokah iyo bantuak itu. Nah, samantaro di sosial media, di pemberitaan di, ya, namo ko, di TV, Ya, bajalan-jalan tu ya. Atau di, apa namo tulisan bajalan-jalan ko kan? Iyo. Kalau istilah urang Baso, running text. Nah, itu namonyo istilah urang Baso tu. Baso urang Baso tu. Ah, baso urang Baso jo tu. Canggih. Istilah jalan doh poroh, running text, tahu urang Baso ko. Indak ado info nan batua-batua jaleh, nan batua-batua bisa kito pacik, sajauah ma panyebaran virus ko, baa caronyo, dan ka sia sajo, nah, iko nan ndak pasti. Kalau kecek si Pulan ko, ko nah, oh, ndak paralu pakai masker-masker. Pakai masker tu urang sakik sajo. Kecek jubir ko, oh, harus pakai masker awak kalua. Kalau indak, ko di sinan urang batuak, di siko urang basin, nah, di sinan urang takantuik kan, misalnyo kan. Ma tahu kan. Jadi, iko nan ndak pasti informasi ko, sahinggo takuiknyo kito urang awak ko, biko mati dek katakuikan. Ah, iyo, iyo. Tu nan kito takuik. Sagalonyo takuik, kalua takuik, balanjo takuik. Kena yo bantuak kini-kini ko lah. Sahinggo nan kito-kito ko, nan bantuak Buya ko, ndak buliah pulang lai kan. Kan tu. Tunggu dulu dah. Nampak awak duduak kini ndak luruih ko. Sabananyo awak paralu ka balakang tu. Imbauan kawan nan surang tu. Nan ahli tu, bidang ko ahli dalam pengamatan. Malin. Oh, Malin. Diri tu, pi dulu dah. Ah, dah, dah, dah. Malin. Tahu. Oi. Kamarilah, ah. Ambo kawan muda gitu, wah, ambo ka balakang cah. Ah, Ji. Sanak. Ah, tunggu santa dih. Ndak nunggu awak tu, ah. Tapi tota taruih jo kawan Buya, kawan awak ko Buya Malin Parmato, jo uda awak ko. Tapi, karano carito ko yo agak sadiah-sadiah saketek, awak iriangi jo musik bansi. Suaro bansi saketek. Tapi carito jalan taruih ngan ambo ka balakang dulu deh. Santa sanak yo. Lah, lanjuiklah, Buya. Lanjut dah. Ah, yo, itulah kato suan-suan jo Buya Aspi. Ini pertanyaannyo, ah, go. Beda, go. Ini nan ambo caliak bantuak itu. Artinyo, nan partamo, informasi ko ndak jaleh. Sia ko urang ka dipacik, baa bantuaknyo. Kamudian, anu ko, apokah urang ko nan pulang ko memang batua-batua babayo? Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau iyo kito-kito nan di rantau ko misalnyo ndak bisa pulang, yo kan? Nah, apokah ado jaminan urang di kampuang akan sehat-sehat sajo? Ah, sabab sabanta ko ambo baco, jankan untuak ka Sumbar, untuak Agam sajo 10 hari tarakhir tu lah 1.500 sakian urang. Untuak Agam. Tapi kalau bicaro Sumatera Barat, tentu di ateh itu. Nah, kan masalah itu. Apa tadi kira-kira? Ya, kalau awak bicara iko, tantu awak bicarakan kondisi awak surang lo jadinyo, Uda. Baa ka indak, Uda, pulo. Mancaliak kondisi model iko kini, baik dari WA ka WA, sosmed ka sosmed, ya, TV ka TV, berbagai media, muncullah macam-macam. Sehingga dengan virus corona ko, semua sudah seolah mencekam. Ya. Lah model urang parang lah gitu kan. Jadi, urang lah saro cameh. Urang rantau cameh, urang kampuang cameh. Ya. Urang rantau cameh, baa, dek di rantau lah mulai ado karantina-karantina. Kemudian urang nan pulang kampuang, kecek urang kampuang bawa panyakik, dan macam-macam. Ya. Ambo patang, lah ambo bali tiket mah dah. Ha. Jadi lah pasti ka pulang, lah pasti mah pulang. Tu? Ambo bali tiket, lah oke, lah ambo transfer. Kemudian, tantu kito kabai pulang. Karano sebelumnyo kito lah dapek info, lah mambarikan informasi. Sia dikabai kini, Bang? Tantu dikabai ka urang rumah. Oh, iyo. Bawa ka pulang. Ka mak paja mah? Iyo, ka mak paja. Bawa ka pulang kan. Ternyata ado sedikit raso shock. Terkajuik lah. Baa dek sampai shock bana pulo. Samantaro beberapa hari sebelumnyo ambo lah mintak pandapek di rumah. Baa nyo rancak, model iko kini nagari, pulang ambo atau indak? Kalau ndak pulang, ko iko kondisi. Atau baa nan rancak di kito samo. Kan kito mintak pandapek itu. Ya, ya. Nah, ternyata setelah kito bali tiket, kemudian setelah itu kabar bertubi-tubi yang muncul di kampuang, dan di kampuang tu sudah mulai mencekam. Ya. Seolah-olah orang rantau itu pulang membawa virus. Membawa penyakit. Membawa penyakit. Kemudian datanglah himbauan bermacam-macam. Ado mulai dari kato nan elok, ya, kato nan indak elok, ya, dan bahkan kato yang ndak, kecek urang awak, ndak talulua di anjiang. Jadi, sahinggo ambo mulai mengintrospeksi diri, mulai maetong-etong, mulai awak jalankan rasionalitas, ota-ota jo Bagindo, jo Buya Aspi, baa nan rancak, ota lo jo Dinda kito Sukri, baa nan rancak. Kemudian, sambia maota-ota, bacarito jo urang rumah, baa nan rancak. Sebetulnyo di kampuang itu ndak masalah, tapi adalah mancekam itu, ya, ya, sado urang lah mulai takuik. Seolah takutnyo itu sudah mulai, yang selayaknyo takut awak tu kan ka Tuhan gitu. Tapi seolah takut nan ado kini ko bagi masyarakat. Dan bahkan bagi keluarga yang seandainyo ado familinyo di rantau, lalu nyo pulang. Kemudian seolah Urang nan dari rantau pulang ko bawa virus, bawa panyakik, kemudian seolah ada raso dikucilkan urang, raso ka dikecekan urang. Ya. Nah, kemudian timbul lah raso itu dek kito. Menurut kito, kalau itu nan tajadi, ado psikologis yang akan diemban oleh urang kampuang katiko kehadiran kito pulang. Bialah barugi saketek kito jo tiket ko, ha. Tapi, samantang pun baitu, takana jo dek ambo petua urang kampuang ko. Sayang di kampuang, tinggaan. Ya. Agaknyo kini ko bagi kito-kito nan di rantau, kok iyo sayang lah di kampuang, ijan lah pulang kampuang. Untuak samantaro wakatu ko. Soal hati nan ibo, sia nak ka ibo dah. Iyolah. Urang siko sadonyo sagalo batahan, kalua dak buliah. Ya. Kemudian batas awak dengan urang jarak dijaga, awak jo urang jarak jo urang dijaga. Ya. Nah, kemudian awak nan baranak ketek, kemudian kawan-kawan nan lain, di ma ndak ka rindu jo keluarga? Ya. Tu ndak ba urang ba awak lo tu doh. Tapi batua ko mah, Madin. Kalau caro urang kini, kan ado SOP namonyo, Pak. Ya. Kepanjangan SOP ko? Standar SOP, standar operasional. Ya. Baa urang-urang ko bakarajo. Nah, katiko dunsanak-dunsanak awak sampai di kampuang, mulai dari bandara, contoh yang di awak kini ko, awak marantau di Jabodetabek. Mulai dari Bandara Soetta ataupun dari Bandara Halim, itulah disterilkan. Nah, meskipun mambinguangkan awak juo, ado lo ahli nan mangecekan disinfektan ko dak elok nganai kulik. Nah, ko baru sahari ko atau 2 hari ko baru bakambang. Dokter ahli panyakik dalam apo paru, baliau manyampaikan dak buliah disinfektan ko disemprotkan ka kulik. Nah, artinyo, kalau disterilkan urang nan ka pulang ko dengan itu, mungkin saminggu, mungkin sabulan kamudian akan muncul persoalan baru. Ado alergi atau sagalo macam. Nah, sampai di bandara Padang atau di kampuang itu, steril lo baliak. Diisi, diagiah formulir, ko carito dunsanak-dunsanak kito nan lah pulang, Pak. Diagiah formulir, diisi, di ma tingga, di ma alamaik lengkap, kamudian disemprot lo. Nah, artinyo urang nan pulang ko kabanyo, ko baru kabanyo, Pak. Kabanyo, siapapun urang nan pulang, itulah masuak manjadi ODP kini istilah. Ya, ya. Orang dalam pengawasan, dan itu harus mengkarantina diri salamo 14 hari. Nah, malapor ka puskesmas terdekat, dicatat lo baliak, diisi lo formulir baliak. Nah, nanti petugas puskesmas akan berkoordinasi salamo 14 hari awak karantina. Nah, artinyo, meskipun di satu sisi awak suko, awak bergembira pulang ka kampuang, tapi tidak tu tasiso juo. Tasiso no, mungkin awak ndak siap. Ndak siap awak untuak dikarantina 14 hari. Namonyo pulang di rantau, apolai awak nan bakeluarga ko, wah, nan bakeluarga, weh. Ya. Ado dunsanak, ado bako anak, ado etek, ado tetangga. Sulik awak akan mambateh diri untuak basalaman jo urang, untuak batagur sapo jo urang. Ditambah lo karakter kito nan suko bakumpua-kumpua, kebiasaan kito nan suko maota-ota. Itu manjadi masalah. Ya, ya. Nah, ditambah ndak ado jaminan baa kito akan manjadi salamaik atau kito ndak tertular virus sapanjang awak bajalan dari Jakarta sampai ka rumah masing-masing. Ya, ya. Itu kan manjadi masalah. Betul tu, dah. Awal dari Mading kiro. Kalau awak bicara ranah itu secara medis, tentu awak ndak punyo kapasitas. Ah, iyo. Itu ado lo alihnyo, Pak. Ado lo alihnyo di kito. Cuman di samping itu, dek kito lai acok manggaji-gaji basamo. Tuhan ko kan sadang manguji kito. Ya. Maka kito nan sadang diuji, ado hal yang harus kito paratikan. Ambo taringek kecek Allah dalam hadis qudsi itu, "Man lam yashkur ala ni'mai, wa lam yasbir ala balai, falyakhruj min tahtis samai, falyatlub rabban siwai." Siapa yang indak bersyukur terhadap nikmat yang Aku berikan, indak bersabar terhadap bala dan cobaan yang Aku berikan, falyakhruj min tahtis samai, maka keluarlah dari kolongan langit ini. Falyatlub rabban siwaya, maka carilah Tuhan selain Saya. Artinyo, dalam kondisi kini, awak sedang diuji oleh Allah dengan cobaan ko, ya, dengan virus ko. Maka dalam kategori iko, dalam kajian-kajian teks keagamaan, yang perlu kito lakukan adalah bagaimana bersabar terhadap cobaan. Kalau kajian medis itulah dikaji oleh, ya, kawan-kawan kito, ya, medis. Cuma dalam kajian agamanyo, bagaimana kita bersabar terhadap cobaan. Nah, kini sabar nan kito bicarakan ko dah, kan banyak teori sajo. Nah, kini ko sabar ko harus awak praktekan. Yo tibo di awak bana kini, baa awak basabar, baa awak manahan diri. Ya. Kecek para mufasir ko, yang sabar itu ya as-sabru min sadamatil ula. Yo sabar tu sajak mulo dah. Baa awak mulai manahan diri awak tu, ha, basamo-samo, atau awak secara personal. Kok kito cubo maukur dalam kini tu, yo kito bausaho maamalan kaji nan ado. Basabar awak untuk indak pulang misalnyo. Sabar untuk indak pulang itu tentu banyak bakacamuak dalam jiwa atau dalam diri. Nah, iyolah, iyolah. Nah, kini cubo terapkan keluarga di kampuang, ya? Keluarga di kampuang. Nah, sementara Tuhan mengatakan, Tuhan itu, Allah itu akan menguji kita dengan, di antaranya adalah wabah, di samping itu ada ketakutan, khauf. Dengan raso takut. Nah, kini ko raso takut itu nan lah muncul. Yang tapikia dek ambo, raso takuik nan sadang manghinggapi dunsanak-dunsanak kito kini ko, ha. Baik dunsanak nan di rantau maupun dunsanak di kampuang, baa raso takuik tu alihan. Alihnyo ka ma? Dialihan raso takuik tu ka Allah. Baa caro maalihan raso takuik tu ka Allah? Katiko kito khawatir tadi itu dengan segala penularan, dengan segala hinggapan penyakit dari urang-urang rantau, atau psikologi keluarga yang tertekan bagi orang yang pulang, kini kito alihan ka Tuhan. Mulailah kito berlatih. Kapatang ko kito lah bikin sebuah semacam himbauan kecil. Ya, di antaro nan harus kito lakukan di rumah itu baa malatih kito ko, ha. Khauf, takuik kito terhadap kasus ko, kito alihan takuiknyo ka Allah. Kalau alihan takuik awak ka Allah, tentu awak basungguah-sungguah kepada Allah. Awak takuik kanai musibah, tentu bak kecek urang awak, baso sesuatu tu tentu ado sababnyo. Ya. Ado api. Tapi kan ado sambuangnyo tu, ya. Setelah rasa takut, sudah itu kekurangan makanan, ya. Ya. Sambungan dari "Wala nabluwannakum minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wa thamarat. Wa basyiris sabirin." Ya, kekurangan makanan, kan? Nah, wa thamarat, ya. Nah, mungkin persoalan nan ka muncul tu biko, katiko raso takuik ko mamuncak, dan kebetulan sebagian kito ko ndak bisa lo meletakkan raso takuik itu yang seharusnyo ka ma. Ditambah ado kekurangan bahan makanan, tiwak di Jabodetabek ni, Bang. Ya, ya. Kalua ndak bisa, balanjo terbatas. Ado tampek ko barabuik antrinyo sepanjang antah. Bukan persoalan, Bang. Ya. Nah, baa kiro menindaklanjutinyo dalam kacamato anu tu, kacamato agamo? Ya, nan pertamo, iko adalah konsekuensi yang harus dituntaskan oleh pemerintah, cik dulu. Pemerintah harus memperhatikan iko. Ya. Kalau kito bicara bahaso nan sagak kerennyo, yo, kalau pemerintah akan melakukan karantina atau lockdown terhadap sebuah daerah, tentu ado konsekuensinyo. Yo. Membatasi orang keluar, ndak karajo di rumah dan tidak karajo berkeliaran, itu ado konsekuensinyo. Sembako harus dipenuhi. Nah, itu untung-untung pemerintah kini lah memikirkan itu. Dan berharap jugo kito ka pemerintah di daerah, di kampung harus memikirkan itu. Terkait tadi sore ndak salah, kito dapek informasi bahwa di Agam misalnyo, itu akan menutup pasar mulai dari bisuak. Kemudian untuk solusinyo, pemerintah Agam itu mengadakan pasar-pasar rakyat atau diantar atau bagaimana? Nah, mereka kalau untuk di Agam, setelah kito cek berita ko, ko masih tumpang tindih. Ado nan mangecek lah ado edaran bupati. Tetapi sorenyo diklarifikasi atau diulang baliak, oh indak, pasa ditutuik doh. Ditutuik tu hanyo cako untuak manyemprot seluruh pasa yang ado di Agam. Oke. Nah, tapi nan batua, nan ma ko lah, tu ndak tantu gitu lah. Berarti ado pesan di siko dah, bahwa kito harus mencek, mengklarifikasi, mentabayun sebuah informasi. Nah, itu nan jadi. Nah, artinya kapado dunsanak baik di rantau maupun di kampuang, kok dak ado informasi, cek dulu kebenarannyo, jan asal share-share, kan masalah kini kan share-share. Ya itu, Buya Aspi. Eh, ma Buya Aspi tu, Lah tibo sanak. Lah tibo siko. Duduklah. Lah sudah urusan lakang. Ko sadang bayo jadi nan cako tarantuang tu, anu tu, menarik tu. Dek dunia adalah dalam genggaman gini namanya. Ah, tu. Anu ni kok smartphone ya. Ini kopi sudah. Jadi, baca. Sudah nan saketek ko. Tantu a sajo bisa kito baco, a sajo bisa kito caliak, a sajo bisa kito ketahui gitu. Nah, cek baliak sajo. Terkait, terutama terkait corona ko. Jadi, dari grup ma sajo, dari FB ma sajo, batua-batua harus kito baco nan. Ya. Contoh masalah di yang edaran yang kalua di Agam patang, dek kebetulan cako ari Senayan dibaso, panik urang samo-samo baso. Galeh lah tapasan, meja lah taangkek, layia lah takambang, bisuak urang ndak ka manggaleh. Oh, pakan ari kini mah ya? Pakan di Senayan. Senayan. Nah, ternyato patang ari no, Nyiak Wali maagiah informasi. Diklarifikasi lah secara kini, nah, Be. Ya, ya. Nah, ternyato indak. Itu sabanta satangah ari hanyo untuak manyemprot. Nah, disemprot disinfektan ko ka saluruah anu. Nah, tapi antah jadi, antah indak, nah, tu nan alun dapek kito kaba. Ya. Nah, tapi nan poin nan jaleh tu. Ya. Bagi dunsanak tu. Nan jaleh, apo pun nan kito tarimo, ko harus jaleh. Harus kito cubo sono tabayun, ha. Tabayun. Atau kito cross check. Sesuai jo firman Tuhan tu, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kito cek dulu kebenarannyo. Jadi, jan asal share-share se. Ini kan memang itu nan terjadi. Yo. Sadonyo share, share, share. Jadi, tambah takuik urang dek share-share ko. Yo. Dibaco atau indak, nyo share, share, share. Awak mambaco takuik lo dah. Tek sabanta tibo share-share kan. Ah, lah isi. Kadang judul sajo baco, oh, alah, judul kirim. Sajo kirim sajo kan. Isi entah itu, entah indak. Jadi, share-share ko samo jo nan di pangguang urang nyanyi, share, share, share. Itu ado dah namo lah. Itu adalah sawer. Sawer, sawer. Eh, alah. Salah. Jadi, kopi je dulu. Jadi, model ko mah sanak, eh. Kalau sanak bapikia, kalau YouTube ko, channel YouTube ko ndak profesional mah. Indak ado editor no gai, indak ado desainer no gai, indak. Kini YouTube ko alami, natural, apo adonyo. Lah, ndak ado editan. Kejuk-kejuk mato nan lain, kejuk-kejuk kamera, ndak ado doh. Ndak ado sanak doh. Ambo ka lakang tadi, basabuik ka lakang. Maidian bansi se, basabuikan lo bansi ka baidian. Jadi, ko inti no ndak di desain-desain tu doh. Kalau ka mancari tu, tonton se lah Atta Halilintar di sanak. Lah. Lah, sudah ko kito lanjuik ka gurauan, ndak gurauan doh, carito-carito nan kaduo ko sesi partamo sanak ya. Insya Allah sudah ko kito fokuskan ka Buya Malin awak ko, ha. Tulisan dia masuk media patang, akan kito gali-gali lebih dalam lagi. Sini sabuik liau, si pasan liau. Nah, awak danga biko deh sanak yo. Nah, jan ka kama lo. Kama ndak pas pin jauah nah. Ka lapau capek baliak. Lah sanak yo. Assalamualaikum.